Yr anchor dwi'n meddwl. Lle mae bob dim wedi cael abandoned ers ar ôl gorffen ail rhyfel byd. Ac o Duw. Peth metal wedi cael ei lawns ar gyfer erwyn a môr yn ôl ail rhyfel byd. O ia na chdi? Waw, diddorol iawn. Fel dwi wedi darganfod fan hyn yw anchor, peth metal, a rheilffordd er mwyn cael lawns, ac yn ywedig rhywbeth amdan bric. Wow, sbïa ar hwn. Concrete neu granite. Na chdi. Wrth gwrs, dyma sut nath nhw wedi rhoi lawns ar y erwyn oherwydd mae yna hangar ble nath nhw wedi rhoi lawns ar y erwyn Catalunis. Wel, dwi wedi deud yn bob tro am barod. Dwi'm yn dall pam, ond dyma pwy ydw i. Rwan llan o heddychlon Rex, rwan gwylanod ar y môr. Ie. Oce. Mynd i cyrraedd ar y rheilffordd rwan. Mae'n dwrw gen i. Dwi'n ychydig bach yn gall. Achos dwi'n cael chill out. Helo. Dyma dar bach o hanes wrth ymyl Biwmares.